Joto no phungkaham tai khulumkha khaklayo Joto no kaitoni hamare bai kaham Kwrwng no tongmaina hanai Chini tiprasarok ang tini phung jorao Facebook live phaimani thajethani kok sanani hanai naro bai kok share khaidin hanai pulano ang Chini tipramothani khorok chitham MLS rokno ang hambai tai khaka ham yaphanani musungo tamni hinba जों लाइथांनाय जोंनि तिप्रा हास्टेनि लाइबुमाव आसुक बिसि जे नुया तंमोन जों ताबुनुखा तामनि हंके दफानि बागै जोंनि तिप्रासानि हामग्रानि बागै खरांथि सामानि जों नुखा जों लाइथांनाय 50-60 बोसोराव जों महाय वाइसाफोनो नुयाखौ tai Khwnaya ko phiaba bobagrani Bising tiduljak tipramothani khorok chitham eba khe 13 jona MLA rok taklaini Bidhan Sabha ni Assembly ni je अधिवेशनो khorang tisamani khorang chirikman nubuinai tipra hasteni tai tipra hasteni phatara tongnai sini Joto tipra sarok Belaino khasarangja tai khatungjak tai borni bagi sing suriwo tai surinai buskangni salo mohai ke teibo khorang kotorkhe khorang phan khai sin dofani bagai sin tiprasar ni bagai khorang tisana bagai tai sini je sanmungno borok ni Bising tei tubimanani bagai nai sing surinai tai suritong tai sing o Bidhan Sabha 대부분 누카 제 보록 14 13 রমিনাই খরাং জিরিগি ফাইনাই টিপ্রালেন হনি সানায় আলাদা হাস্তে সানায় রকব তাবু আলাদা হাস্তে ছাইনিয়া উইনাই কিসিসা পটনি লুববাই মন্ত্রী ইংনা মুসুংমানি বাই কতর ইংনা মুসুংমানি বাই আসুক বিসি দফানি সেন্টিমেন্ট teinai thangi phaimani tabu khe chupgi tongmani abo hairo bosung nukha tai sing tebo nukha oro sing sini amani kok Nakardi amani kok borok ni no teinai suithai ne teinai script no teinai sing lai thangjak 1967 simi sing sanlai phaimani sini kok borok amani kok thaino sing Roman scribe sekha hanke sini bagai chakugo tai sini bagai hamo hane sing sanlai phaimani jorao manti jorao singbai singno ore pore pharangnan bagai nei kubun kok thaini bagai diman khaimare bosung nukha ta tebu sing nukha ro sini ADC hapang tongtoi te kubun district council nango hane sanmar bosung nukha aborong tin kisisa norok bai koglam sabainai te share khani tai sini o 13 jona ebakhe khorok chitham MLS rokni samung no nugui kha ka hamya phanan le ulni koksi abono sejawi kok sanai rogo sung nukha Salbrumno dofani ojomarongni samung humung no kha ka hamtai hamar yaphar yawi kok kena kok sawoi nasla janan ni samu ni bagi simi kok sanai ron bonukha aborong tin sing salai sani saltam ni assembly ni अधिवेशन no Chini bru kok no sing kok borok hyawi sing kau bru se nango honi sanmani nukha sini borom ganang MLA ata Prem Kumar Reang ni Bising tei Pulanang sanani naimani ke sini kok borok ngkha belain kok khana thok hayung sakawo sini kok borok haitai kok thai kirini hani ang poito khlai phiaba sini kok thai
seitai eba script kri ingmani bagai sing tini kisisa usluza kok borok busu kok khana thok naini din sin kok borogo bebak no tongo bufang no rugi thangke busu khana thok bufang belai buku bedek buba ha busu khana thok hor no thangke hor hopreng horjlai hoku hoki busu khana thok sing okko khana thok no hayung ganange pinani bagino sin script krini bagi sing je script e sikha hanke sing hayung ni tofani borok dakti buji manai tai sini kok borok je tun je dialect abo soi soi je phaimani roman script e sikha hanke abo phaigo Bengali script hai kab deabnagari script e sikha hanke abo phaiya jaho ang script no tui tini kok sagala ang kok sagan phaimani ke jeng nugo naini di ang example rini sasiwana sini mokol bai thang sing nugo tongma sini arin sampao tongo sini wanjirek to phak wanji boson borok tongo tai ganani sini rastro Bangladesh no sing nugo tongmani ang Bangladesh go waire waidok waisino thangkana ba saimano sini borok tongwaro nung naini di Bangla o tamton Slet ni kok juda Kumila ni kok thai juda Dhaka ni kok thai juda sini Agartala kok samani juda yang ni Dharmanagar Slet ni yang engko Noakhali samani juda Kolkata ni borok samani juda West Bengal ni borok samani juda Pebal borok bebak no khobino borok abono no Bangla bahasa ne borok abono sinimung ruwi tongo te hayung ganang gibo sini jagui tong jepur sung bijab eba laisi eba books eba boiro kai lepruke borok tam khlai je kok thaino kobang cooks je kok no kobang cooks hajago borok je kok thaibai laite sake dakti bujigo abono no borok accept khlaine abono no bijab rogo eba nini assembly rogo nini school rogo abono no phwrwngjagui tongote abono borok gosibida nung sing je bangla pori phaithanibo sing kobong oro bengal medium background borok tongo sing oro jepru pori fru sing uslet ni basa eba Kumila ni basa eba Dhaka ni basa eba Noakhali ni basa sing madama pori ba sing je Bangla pori phebur ke tam ma pori hingkang ke apruo sing kelu basa ba ong shuddho Bangla basa no sing ma pori phebur borok salai pru sing han tonglai pru sing jemo sing Agartala jauk je language salai tongmani kiri koi jaiba koi thai aisosri mono borok sipru jeng paper rogo sine di naini potika rogo hangke abasana borok use khlaya abasana pri borok siya hanbai ang sana naima ke sing kau puru phone ni kok borok ni sini jomatia koloi riang taini ni rupini noatia murasing je samani abu jotono kok borok no khobjago pheba sing silai puru ke sing chinrok to silai puru sing Tripura rok sipru Tripura rok bong stalon sio de Burma sipru de Burma bong stalon jamatia sipru jamatia rok bong stalon sio pheba sing abono jotono khobini sing kok borok ne accept kai do obo thangraka abo sing abo intellectual no jana language tiro asugui borok no decide khlain tai borok decide khlaithin sing kok borok da kau borok da ang tabuk ata MLA Prem Kumar Reang no sungnani musum ka o kokse nung to lai thangnai bisiba obo MLA tongmani tabuk bote bisiba ni bagi nung MLA lokorok bai hwnjakyaui kaham kok belai khatungo khaksang phiaba 1967 ni simi sing sini
kok borok no roman script by mas hinai hwnwi sing asuk choba khlai phailai bani tabuk bo choba khlai tongo tai thinango tai busik bo sing osini kok borok script ni bagui sing choba ma khlaino tabuk bo kebo sawi man yakhu phebo taklayo sing teisa ketalkhe o choba no achai phimani sing nukphikha boba garabo khorang tisai tongo tai kwbang masini ojoma kaham rok abono tei khorang tisai tongo abo hai jorao borok no oroi poroi phangnani bagida haya kheba ungklok ti kebuni chukli singmung tongmani bagida ningba abo hai ke kok ti saphikena taba angnono singna musumani ke lai thangnai bisibawo tamni bagi salsapono nang bidhan sawo omon tine kok salia omon ti kok ti salia sing ortam bujinai omoke BJP ni kaisa political game da haya kheba wanji bosongni ungklok ti chukli sigi jagoi nang singno divide and rule samnan bagai singmai singno ore pore phanang bai tai chini je sanmungno abono kubun lamo phernan bagi da ningba ama heke kok saitongka aro bo singma wan sukthai khajani takukte bukhusono ang abono sanani musungo je chini na harmung soi na harmung no sing abono sing buskango matoni nai sing ahaino kok salem nan kok sanani jora mangkha hangnai kok sakai bengya a kok sakangke ungklogo abono tamu reaction nai sing abono ma wan sukthai ar khoroksa politician ngi khoroksa neta ngi abai tebusing sincere nani nango ang khasongo oro le political game tong nani tani masing asuk joto kwbangma organization kwbangma NGOs kwbangma political party student organization tau joto se khorang baksake khorang thansake singtau khorang sing tisai sani tonglaimani je sini kok borok no roman scribeno sinani bagai singno gosimung maranai nei azorwo nungje asom sakhe lai thangra bisibawa ka thai sapan kok salia nung asom satau okong no tisapika sorry sing oro sirai tongu norok to tabu sorkaro tongu norok to hake bidhan sabha kok tisesi norok nung tumun asuk nuni osan mungno success khlainan musungke kau bruno nor bari resolution kari winen direct nor order kari diman tak sarkar tong pheba oro sing wasu thai tongo oro ungklok ti kebeni chal nung nin khukti okok ongkhor ka thik no pheba akok sarnele kubun borok se hne ang puito khlai te kaise nupi go sing sini sakma bosongni borok hake MLA borok bo khorang ti sapika hekeba borok lukurong je sabuk sakma district council nangoni sing tabuk saimano tai kwbangma borok tabuk ni selairok baksaba saime na singjak ADC mani tongmani ebe 6 schedule ni mutabik singjak ADC district council mani aro sini borok ni busuke thei kosokha busuke sing aro soban bagi sing soba khalekya asukhe manmani yagulobo sing tabubo ADC hapang di prepkin tonjakhu sing sufficient panmaya sini sufficient sini power zagya abahai ga az sing tabu ADC wo more autonomy more power type direct panon bagi sing soba khai tongmani jorawo haino hai sing no lama koror nani bagi nai tini sakma bosongni takuk bokuk song haino hai district council ni sanani sengkha tai abo sing no lama koron satai kunu lama hangano hojagi abo just singmai singno ore pore phanangi sini man thaino sini soi man thaini san thaini aroni konorui singmai singno orono kulugi tonai azaro borok singno sason khlainani azaro singno borok tebo depression tonani lama se abo tini sakma bosong sankha khna halam bosong sani man phiro
blue bosong ini sanjman piro koloi joma te debra abo haikeno sengmai seng oma haikeno jarjani sanmungro sani tonglake seng sini manthai soisoi sinje permanent solution seng tau je bobagaran bisingti sani tawon abo seng kokkono mangla seng never laithana bisok kebamonu khole omo CPM ni jorani simen anglogi family agiwo seng school college of rungseng tongnai rong bagai freshers khlaileo seng nobin brown katal rungseng na rong lamsogo ni panda seng khlaileo ang bapru ang je rungseng da ang bomanda kha apru tamung apru hungke TSR ro kaisa panda songsawo tai CPM ni student organization TSU panda songsawo apru bo political ni kaisa phelajak sungnu jaiho apru bak CPM ni TSU hanga bor ruling o tongo TSF hanga individual bor kaisa student organization apru sung apru bo sung bebek pandawon sung thangine participate ma kha sung as a ang musician hisabe ang kabonga panda sung participate kha ma ke ko college ni dai school ni freshers program no pheo tir oronu khasung brew freshers ni phaikya yagulo sakma freshers phaikya Tripura freshers phaikya Jomatia freshers phaikya ama ke te kebang koloi freshers phaikya hangke sung tongma se mosomsa a mosomsa ni bising se sini student organization kebang ma sini freshers khalai mani bo sini sarname no guinai sung freshers khalai obong ka bebak no sungno divide and rule policy was sungno toninai sungmai sungno sukuluknani sungno kasai mai ka tonani sini san mungno sanya wine buku muthu tonani saratai kunu kriyabo han bagina ang koinai jora belai paithago phaisho phakya sung tabungni o jora wono sung sini san mungno sani narak maya hankle sini tinang le belai manak ti prasan tinang agiu je tongmani apun slap table sitra na hinang poito klai te khakau tai moha jora wo kabang malida tongu sakni bagi simi wan sugui microphone sawo thaisa ko samung khayo thaisa ko aba hi leader ko kabang ma sin bising tongu bubagar ba abono tino ko belai ke wana jago ta kiri jago sini o ti prasan tinang ti prasani bhobishot tamong nahi ni han bagino ang koinen musungo ata MLA Prem Kumar Reang no nungje kokti samani abon tesha bkhabai wan sugin nai khanke belai na hamna tam ni masung tabuk je sin sanmu kok borono roman scribo sing oso sing taw focus ma khainai abo sini bising ni kok sing kau bruno kau broda hanai na norok kenong alada basa hena kosinan abo sini nok ni kok sing mai sing abo sing mai sing kising asuklai pon salai mangarao tai kebang ma sini bisingo language no tinai samung khainai tai intellectual bororo kebma tongu sini bisingo sing asuklai ne abo sing segang baria sing mai sing salai na lai garana sing bobono kok boro khanai bobono kok boro abo ul ni kok na wansu sekarang sing sini kok borok ni agin sini je sing salai peleme ni je abun screen ni sano obo sing sekarang mani paigrana paithago te kharoksat anin ata anin takhu borom kanang hara don de borma ha ka hopreng ora muron ang bornugu abra bini kok no kok fil dia ni wasupono ang wasu najakting thangke rana mosong thang mia kisanuguri kha boje sini taklani o assembly no अधिवेशन of first day was a prosini MLA ro khorang sirigi table saka kamar no tinai bo kisa khorai mani are nung jepur pono susi bla mas na to nung sing khorasa borona hamjagi hanke ebaka sajagi hanke bo samung ka hampon khai tongdi singo samung ka hamno sing Nukya
khoroksa borokno sajagya hangke nung naithokjagya nin bukhabe naithokjagya hangke bo jesuk kamsri kaham gori damni jota damni sosman damni phon thu phadi nung bono sitramani kamsri bo damni ei kamsri bo dam komni kamsri bo legi lagai sosman dam komni amhaike sing borokno nugu nung asuk bisio nung omhaike waisapono sini tiprasa emle rono nung khorang sirikma da nukhaba nung agje taw khorang sirikman abro nung appreciate khaithai nung abono bolai thai pheba nung bolai oine nung khele je phur phano saya mangsuru to nung tama khalakya nini a ungkologo 20-30 ta boida na tamang semia ang nin nogo sogo sogekwa media rono ri ringrinai press meet khakhainai kulani sara nin tam samungtong nung ukil nung itong nung advocate nung itong ka thangdi practice khaji thanginai high court o district court thangdi nung hake sini borok no khaide no encourage khaji nung wai seven nung encourage khaimanu gi no nung le je purbono dofani ojoma no tine nung sa mang sawo khorai mang tongo haime mang sawo ke sing bahage ngmane phadi nung bo yakba yakro munya yapri thangja ke changori khawai dofan bagi samu khala nung asung siwi tongke asung saiman tongke phadi sapaji nung nogo sime asugini rurumo sem bono bono puli to nung dofan bagi ni nung samu mungsa khlai mangal bule dofan bagi soisone khlaina jan ke nung philo angkhordi samu khlai be tai nona asuk sana nangla nung to anisle belaino okra nung anisle belaino sijak haipono nini o simano samu thepadi nogo tongo simi peter ngi tongke ngla khmu ngla tini buba garabo tini bini simung no toinai bini sanmung tin nogo tongo ni saito hangka to ngla khmu tini philo phaino tini asuk bisinio je manai je tomung samung sing agirog nugya amhai no sing nugui tongo thinango tem nungnai buba garani bising ti bola khai tongo bai thani pocket ni rang sabai nai bai thani nukhungno jorari yoinai bo tipasan bai dophan bai bo philo phaijak hanbagi nang joto lukrono hane koina mosungo sing tiprasa thansa enani jora pai shopai jak ekdom last porjayo pai shopai keteng thansa engjagno thansa engi bodong pheba khoroksa khorongni leaders ni bagai khoroksa khorongni kamini leaders ni bagai grassroots leader ni bagai sing thansa engi maya engi tongo sabjak ya engi tongo sabjak phiro hane kurugui thangphiro hanbagi o sabjak mungno sing pari sukuruya winai sing joto pal baksake thansaga sing sini o hano sini o dop hano o kusung kusugni asuk agiwo sini busuk si tongmani tam kritong sini kokthai tongo resabung tongo musamung tongo sini bubagaran tongo hayungo kebang ma bosong tongo bubagara kri bosong hela sinle tabu bosin bubagara bosong kethang tongko jolok sini noyungma singi kok sai tongo laibu mano phadiga sing thansa englaina thansa thangkase sing palbaksa kese sing samung khai thongnai samung khai me hanbagino joto lokorono haino hai khaka hamdai chobani chiba yapari ani o phungjarawo srapsa norbai kok share khaina bagai khani kokno sanan bagai Facebook live family no oron mothaka joton hai khurum thaka tai chobani chibai hambai